Таштыптағы ікінҷі школада олғаннарның наука-практикалығ чӧлі ирткен. Ол аймахтың 100 чылына чарыдылып, алғым апарылған. Аны аймахтың устағ-пастаанаң ӱгредіг устанызы пӱӱл пастағызына чуртасха киргеннер. Постың пілізін кӧзіт пирерге паза пасхазын истіп аларға прай 10 школадаң 4-11 класстардағы 70-ға чағын ӱгренҷі килген. Оларны мындағ чапсых кирекнең алғыстап чоох тутхан Таштып аймааның пазы Николай Чебодаев. Ол піске аймахты кӧдір парар турыстығ тӧл ӧскірерге кирек тіп таныхтаан. Пу кӱннең сығара тоғылах танығ хоостыра аймах иирлер иртерлер. Чыылығда Таштып аймааның тархыны чарыдылған. Ол 2 апрельде 1924 чылда тӧстелген. Ол туста Ким губерниязындағы Таштып паза Си волостьтарының Таштып аймаа пӱт парған. Аның істінде 10 аал чӧбі полған. Пу ох кӱн советтернің пастағы район съезді ирткен. Чыылығда Таштып аймааның аарластығ кізізі, Ӧӧркі Чӧптің депутады Василий Шулбаев араласхан. Ол 10 чыл аймахтың пазы полған. Кӧп сурығларны пӧгерге маңнанған. Пістің, вот, 16 чыл пістің чон хызырылған. Ол 92 чылдаң 2026 чылға чон хызырылған. И 2000 азыра кізі піс, вот, по разнице, я, тӧреен, ӧл парған, піс, хайди. Но 7 чылдаң сығара по 10 чыл пістің естественный прирост населения полған. Ол сарқын, мин санапчам, ол самый, и президент чоохтапча, что сбережение людей, ол самый, наверное, хайди, наверное, генеральный приоритет для всех уровней ветвей власти. Таштып аймааның наука хығырығлары тӧрт аймах кӧстегҷе апарылған. Оларның пірсінде олғаннар орындағы пос устаныстың саблығ кізілерінеңер, Таштып аймааның аарластығ чуртағҷыларынаңар паза постың сӧбірезі чонның тархынында хайдағ іс артысханын чарыт пиргеннер. Оларның пірсі Сазанаковтар родын тирең істескен. Тоғызының салтарында ол родты саблапчатхан Вера Сазанаковадаңар улуғ поғдархастаң чоохтаан. Ол аның алынҷа тоғазып, аның чуртазын паза істеніс чолын пазып алған. Уғаа хынығ, ол истерге оларға, ну, нойым олар чоохтапчалар, я, там истіс полғам ікі доклад. Пірсі, ол пістің лидеры местного самоуправления, кӧрчем анда, и вот кем пістің тоғынған, Василий Ивановичха кӧрчем доклад мында, вот, хығырчалар мына пістің палалар, Вера Дмитриевна Сазанакова, как гордость рода, чоохтапчалар, я, Георгий Прокопьевич Шулбаев, уғаа хынығ, хайди сағынчалар пістің палалар, я, хайди чоохтапчалар, нойма чоохтапчалар, хайди кӧрчелер ол кізілерді. Олғаннарның істезіг тоғыстары постың кічіг чир-сууна чарыдылғаннар. Ағаа хоза аал чӧптерінің устағ-пастаа тоғызында істенген туғаннардаңар тоғыстар арачылалғаннар. Кічіг Арбаттаң килген ӱс ӱгренҷі пу темаларны чарыдып, ідӧк постарының чиңіс матырларынаңар чапсых тоғыс ағылғаннар. Ол ағас тӧртінҷі класстың Амзараков Вячеслав чоохтаан пістің ох школада ӱгренген Мажаров Андрейдеңер. Хайзы ӱс чаада араласхан, ам иртчеткен, я, Чечняда, Сирияда, паза амғы парчатхан СВО-да. И вот аның хоостыра пістің азылған мемориал школада. И вот аның хоостыра ам олғаннарға чоохтап, прай районға искір пирдібіс. Таштып аймааның 100 чылына чарыдылған наука хығырығлары пӧзік синде ирт парғаннар. Анда олғаннарның иң артых істезіг тоғыстарын таллап аларлар. Чыылығның салтары хоостыра иң артыхтары тоғылах танығ чыындызына киріл парарлар. Мынаң даа андар аймах иирлер иртерлері кӧрілче. Антонина Томачакова, Алексей Бурнаков, хабарларға.